Naimbag nga rabi tayo aming kakabsat, intay sa ganahin ti bagbagi tayo, isip ken puso tayo, ang makipagrambak iti dayti na santuan na misa. Iti dayti na santuan na misa, intay bandang gayan ti panagyaman, ti panagkasangay da itang aldaw, da Jordan Hortisuela, Alijan Javier Torgano, Reselin Baptista, Kenny Alfredo Balucanag. Pagyaman, Dabayuga family, Gapatan family, Mr. and Mrs. Jose Reynaldo Dorado and family, Mr. and Mrs. Lord Joey Dorado Kenti Familiada, Loremar Dorado, Lord Joseph Dorado, Risa Leia Macabugaw Kenti Familiana, Georgina Gallego Kenti Familiana, Maria Duga Kenti Familiana, Fernandez family, Rafaela Somera Kenti Familiana, Cherry Taho, Mr. and Mrs. Juan Villanueva Kenti Familiana, TGP Santa Cruz, Erlyn Joyce Zera Doclayan, Eric John Matthew Doclayan, Margaret Joy Pedresa, Magdalene Grace Pedraza, Mark Benedict Pedraza, Demetria Sullivan, Mr. and Mrs. Eulalio Sullivan, Kenti Familiada, Josefina Cortez, Kenti Familiana, Susan and Patrick, Kenti Familiada, Nestor and Nora Balanza, Kenti Familiada, Mr. and Mrs. Nelson Doctolero, Kenti Familiana, Cecilia Chanchoco, Kenti Familiana, Mrs. Fe Bermudez, para iti safety ni Florentino Jr., Kenti anak na, Remy and Raquel Solano, Charlene May Alcantara, Mildred Aguada, ti panag-birthday na inton bigat, September 9. Ti panagkasangay inton bigat ni Virginia Laberinto. Ti panagkasangay ni Eugenia Halabaso inton bigat. Kani ti panagkasangay ni Imelda Perez inton September 11. Kastamat ngayon tayo danggayan, ngayon tayo raman ngay karkararagan, ti Kararwa da Soledad La Madrid, Julita Bayuga, Venecio Bayuga, Julieto Aragon, Manuela, Maria, Apolinario, Asuncion, Edgar, Mark, Laureano, Serviliano, Roger, Agripina, Roy, Angel, Jocelyn, Daryl, Nicolas, Fidela, Ireneo, Mariano, Pelagia, Madeline, Ronnie, Marianito, Mario, Pablo, Filomena, Socorro, Roberto, Hedelisa, Jose, Eleuteria, Yolanda, Maria Carmen, Pablito, Joffrey, Roberto, Isidora, Angel, Cesaria, Severina, Paula, Justo, Segunda, Pedrito, Ella, Roberto Chanchoco, Eligio Remedios, Condrado Sr. Leonora, Veronica, Pedro, Rodrigo, Jovita, Toribia, Estela, Jose, Julie, Erlinda, ken aming nga kararwa sa di purgatorio. Tumakder tayo para itikanta panglukat. Agtugaw tayo palang kakapsat.
Camino Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, denggemina na dungo. Kem kararwami, amin ken kaidaton min. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Natipon-tipon tayo, iti may sa apuso, iti may sa apamati, may sa panagyaman iti daytoy na santon a misa, ti panangrambak tayo, ti pannakayanak ni Apo Santa Maria, ti ina tayo, ti ina ti simbaan, ti nailangitan nga ina tayo. Pagyamanan tayo iti Diyos, tagapukenkwana, imay ni Kristo, na itao ti nangisalakan. Iti napasnek apuso, ti agragrag o apuso, agdaydayaw tayo nga rod iti Diyos, iti daytoy na santon a misa. Tapno nga rod maikarita ang makiranot iti daytoy nga santuan a panagdaydayaw, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin,
ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, taika kaasidak kuma. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga sika, apo mga sika, pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, bakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Apo mga sika, apo mga sika, bakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na nakalmesan na puspusumi. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatwang, anay langitan, gloria ti Spiritu, ana santuang, gloria iti Diyos, ti kangatwang, kapya kadagiti amin na tattao, anaing bakti. Ay langitan nga ama, daydayawen da ka, agrok kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapu iti dayag mo, anay langita. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatwang, gloria ti Diyos Anak, anay langitan, gloria ti Spiritu, ana santuang, gloria iti Diyos, ti kangatwang.
Kumararag tayo. O Diyos, itdem kadakam ti parabor mo, ni Apo Santa Maria impas ngayon na ti anak mo, iso anang yeg ti pannakaisalakan, aramidem kadi, taday ti piyesta ti pannakayanak ti berhen, ipaay na kada kami tinapaypayso akapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Mikias. Bethlehem ti Efrata, sikat ti may sa kadagiti kabasitan nga ili ti Juda. Ngem pataudek kan ka ti may sangagturay ti Israel. Ang nagtaod ti kapaunan idi ugma. Ngarod, yawat to ti Apo kadagiti tattao na, kadagiti kabusorda, aging gamay pas ngay ti babae ti anak na alalaki. Kalpasan na, agsublinto dagiti kadaraan na anapagtalaw, akas balod, ket maitipon da kadagiti kailyanda. Inton umay, iturayan nanto dagiti tattao na, babaen ti bilig nga gapo iti Apo. Ken ti dayag ti Apo a Diyos, natalged to ti panagbiag dagiti tattao na, agsipod, tabigbigen to dagiti amin na tattao, ti kinatanok na. Yegnan to ti talna, ti sao ti Apo. Agrag o ti Jerusalem, gapo iti naramid ti Apo. Agtalekak ti dagbalbaliw nga ayat mo, o Apo. Agragsakak, gapo iti panangisalakan mo. Kantaak ti Apo, agsipod ta naimbag kanyak. Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kaiwaragawag, tinasantuan nga ebanghelyo, kas insurat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Jesucristo, na itulag ni Maria nga inana ang mayasawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda, na amuan ni Maria ang masikugen, babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di nakayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunuten na daytoy,
nagparangken kwa na ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di ka agamak amang ikasarken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin dagitoy tapno matungpal ti insa o ti Apo babaen ti propeta. Agsikogto ti berhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel. Kayat naasawen adda kadatayo ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Gigiddan tayo man nga mangibaga, happy birthday Mama Mary. Tradisyonal nga Ilocano, tradisyonal nga parokya, no birthday adu ti mapanhan. Wan, basta no birthday orehang nga naawis mapan. So nga nay awanen, basit datoy simbaan tayo, gayam, agkurang. Katataw may tay agragsak makipagrambak, agrag-o. Ado ti rumbeng nga pagraguan di puso tayo, tatanga aldaw panakayanak tinasantuan nga ina tayo. Adagayem ko amamuyo nga ta isuna, nasimrag ti seminaryo, dinalpas ti seminaryo, nangasawa mutten, agtaltalon, nagkapkapitan, nagkagkagawad, limaban nga mayor, nangabak. Kunak ti may sa nga kalugaran na, abay nangabak kanumat, kunak wan apo, naitsamba na mat, kakumusta mat, mayat mat apo, anya ti panagkunayo mat, kunak kanya may sa nga lakay nga kalugaran na naggasat anayanak, daya ti term na, naggasat anayanak. No, amirisan tayo ginagasat nga naiyanak. Gapo talaki isuna from Manalon hanggang nga nagmayor. Kaslakas jemot. Ori di bagada magkada kami di naggasat kay din ay nga pamilya di yola amuno nya rigat dagiti pamilya mi na nagpadi kami kun met. Kunaggasat nga naiyanak. Kanukit kitaan tayo, sino tinagasat nga naiyanak, rambakan tayo tata, pan nakaipas ngay. Maibaga tayo nagasat di dyan nangabak nga mayor wano kala din na minsan nagawidak dahil agpat patay at iwete nga kapidwak wan mapangabak mo nakita na ako ibagak nga wan mapangabak nya ko ni father ikanak mangkidi ti numero ta nagasgasat ko nana taya amin ta plate number ta kuakon kada birthday ko ang lugi kan tumo ilaeng kung kunak nga luklukwan ano ti ginagasat nga kuna tayo ito'y lubong dahil tay laki biglang yaman nangabak ka nagbalay gid ti anak mo ti pamilyam kay mangat di jay biag wow nagasat ko na tayo dahil ti term tayo iti nagasat ngem ni Apo Santa Maria is isugarod ti kuna ni Elizabeth jay greeting na jay kablaaw na sika tinainggasatan kadagiti amin nga sikati na inggasatan kadagiti amin ababay sikati kagasatan isu ang arumbeng nga adda tayong agragsak agyaman agragrag o ti puso tayo amang rambak tinaiyanak nga nainggasatan apay nga nainggasatan umuna Immaculada Concepcion isulaeng tinaiyanak nga puro nga tao ni Apo Isus na iyanak ni Apo Isus niya ngam isu na Dios at the same time tao niya isu na laeng tinaiyanak at tao ditoy lubong nga haan anamulitan ti basol tawid kadagiti amin nga naiiyanaken namulitanen ti basol a tawid addan na rumrumwar ka pailaeng madibdevelop ka pailaeng mairamramang kan ti basol napaya ko na ni San Agustin
Gibasol na nang kintatang rumor ka si babasol kan. In the Old Testament ti dagiti mo nga ninuno tayo chain reaction haan nga mapugpugsat dayta. Kiisuna laeng ni Apo Santa Maria tinailaksid iti basol. Nagasat met ani ana nga nangisikog kin ni Apo Santa Maria dawakin kin ana nga rod tinaganak na apaya nakaiyanak ti tao nga insaganan ti Espiritu Santo tapno maiyanak nga awan ti basol anya ti purpose na taisunto ti mangisikog ken ni Apo Jesus babaen ti Espiritu Santo nagsikog nga iso ti umay mangisalakan kada tayo. Iso nga tata no agragrag o tayo no ag-celebrate tayo ti birthday tayo di pa ko mauawatan ti selebrasyon nyo tatan. Apaya kada bulan adda handa na jobingan apay ag birthday Apo third month na pay laeng Apo kada binulanan kada amin adda cake kada adda pansin adda mo lobo na adda mo money cake na addan sa money cake tay madamdama bagik kas ano nga itetekin na po Santa Maria nga bagik kada money cake nan Apo adda nag-birthday tatay mga Apo lakay Apo tay gayam ko mat Apo adda mo money cake na inikandamat sada nagpicture nalpasen awanen kaday jay ko na tayo iso ang di puso tayo agragsak agrago agyamyaman anya day tayo umuna ni Apo Santa Maria na yanak iso laeng tinayanak nga babae nga awan ti basol na maikadwa gapo ti panagwon na amoyo tiyas ni Apo Santa Maria haan nga boyfriend na niya ato na kita'y drama nga kunana kunwari na disgrasya ti motor nya na ganan ada drama na agpropose gayam will you marry me kunana ko yes na kunana yes iti boyfriend or girlfriend day dyan niya ngam ni Apo Santa Maria sa bali tinagyasan na Espiritu Santo tinagwunan na babaen day jay anghel agsikog kanto ipas ngay monto ti Mesias may nga maladaga panaganam to ti Jesus anya ti kunana matungpal kanyak akas insaom yes DJ yes ni Apo Santa Maria dadtan na iyanaken ti mangisalakan therefore nangrugin ti pannakaisalakan mapunasen ti basol ti sanga lubungan mairamaram tay amin uray pa dagiti immun o nangam isuna retroactive ko na nga rode jayan gababaen ken Kristo before ken after ni Kristo dagiti ni nairamaram iti nagan ni Kristo mangrugin ama isalakan gapot ti panagwon ni Apo Santa Maria iso nga naggasat iso ko na ni Elizabeth sika tinainggasatan kadagiti amin ababai uray pa nga tan nagpresidente data nga babae uray nga tano isok kabanangan data nga babae ni Apo Santa Maria tinainggasatan kadagiti amin kagaputan na inggasatan maisurot masino dagiti maisurot nga nainggasatan sino dagiti makuna nga nagbaling nga nainggasatan no nainggasatan ni inam maisurot ka nga nainggasatan no nainggasatan ti inam maisurot ka nainggasatan iso nga da kayo kensyak na isurot ang nainggasatan iso garod nga rumbeng laeng nga agragragsak di puso tayo malagipyo di pa nagsasaon ni Apo Jesus igi sinaguga niya agi sursuro isuna adda nagkuna ken ni Apo Jesus naggasat tinangiyanak kinang tagibiking ka kunana di jay may nga audience ni Apo Jesus naggasat tinangyanak kinang tagibiking ka ni Apo Santa Maria tituktukuyan na anya mo ti kunan ni Apo Jesus nagasgasat pay dagiti agtungpal ti pagayatan ni amak haan tayo nga Mary kagasat haan tayo mga kasla kagasat ni Apo Santa Maria ngam anya mo ti gungguna tayo anya mo ti consolation tayo anya mo ti kinagasat nga nakairamanan tayo umuna dahil nga panakaigasat naibunyag kada tayo naimaldit kada tayo nairaman tayo iti bagi ni Kristo therefore naina tayo da tayo nainggasatan tayo met
Na imimaldit tayo, ti bagina, isuna ti ina tayo, ti bagi ni Kristo da tayo, anabunyagan, therefore, nainggasatan tayo, mat. Maikadwa niya, tinainggasatan nga adda kada tayo. Nagsimple di imbagana. Nagasat tinang sikog kin nang yanak kin nang tagibiking kakunana, nagasgasat pay dagitay, mangtungpal iti pagayatan ti Diyos. Why are we here? Why are we here? Aping adda tayo ditoy? Apay nga nagtitipon tayo ditoy. Umay tayo agrambak, agrag-o, ngamin tartarigagayan tayo ti agyaman, dahi nga ina, tasursurutin tayo ti anak na. Kadirapon no kayat tayo nga sursurutin ti anak ni Apo Santa Maria ni Apo Jesus, ti pagayatan ti Diyos kin ni Apo Jesus. Nagasat tayo mat. Umay tayo mat paspasanton di biyag tayo. Umay tayo mat daldalusad dahi tinagkapsutan tayo. Nagasat tayo ta umay tayo mat tarigagayan nga palintigan dayti nga biyag ta dayti mati tarigagay tayo agaramid iti naimbag iso kayat na nga saun kakabsat no nagasat niya po Santa Maria naisikog nga awan basol na maibilang tayo maanagasat apaya di anak na sursurutin tayo di wedding at kay na di kasar ijay kana nya do as wills kunana nya aramiden nyo no anya ti pagayatan na amin magkat nga ited tayo nga merit kini Apo Santa Maria amin magkat nga ited tayo nga pagdaydayaw nga mangpadayaw kanya na agturong amin kini Apo Jesus amin ori kata Santo Rosario yo amin magkat nga panagpatulong tayo nga ti panang salaknib, amin nga panagpatulong tayo, ti panang ibabaet na agturong amin kin ni Apo Jesus kakabsat. Iso nga ni Apo Santa Maria, no kuna tayo nga, umay tayo agrokbab, umay tayo agdayday, umay tayo padayawan ta birthday na, umay tayo agpakumbabang agpatulong, agturong kin ni Apo Jesus. Takunana nga ron, ije kasar, ije kana, anya ti kunana, aramiden nyo kas imbagana, haan nga imbaga nga di, haan nga di imbagak kunana. So nga amin nga aramiden tayo, dahi sakripisyo tayo, nagnobnobena tayo, dahi umay tayo nga panagtitipon nga siraragsak, amin agturong, babaan kin ni Apo Santa Maria, agturong kin ni Apo Jesus. So nga no nagasat ni Apo Santa Maria, apay hantay kadmo nga nagasat, lakal bito man ta kaabay mo, uy nagasat ka ko na. Nay, basit ti nagasat. Maminsan pa'y, uy nagasat ka. Anak na ka ni Maria. Mopay no sino akin anak kada kayon. No hantay pa lang ibilang nga iso tinasantuan nga ina tayo, mopay no sa akin no anak kada kayon, sino ti ibilbilang yung nga inan. Nagasat ni Apo Santa Maria, sumurot na iraman tayo mat nga kinagasat. Anya nga ruti rumbang mat nga regalo tayo. Anya mo ti kapintasan nga ited tayo na adag birthday ada na minsan adag birthday nga kadwami kunak ije kadwak anya nga ro ti itugot ta marikotanak nga ro no dete kaslaawan ti itugot ngam nasursurok ti kunana your mere presence dije ka addamon dakkel nga banag iso ti kapintasan nga regalo kanyanan. Hala, damot regalo tayo. Adda pa'y mulmula, anya dagita regalo tayo. Adda cake, adda balatong nga inanger, adda taba na basit. Inyad adu da jidigot ap no makawaras. Oh, madi ka pa'y, apay kapoy. Anya cake din. Tapi ata basta malabayan mo ito na anosan yon taon. Adda pansit mga po nagpuraw. Guys, nayunan yung tutisuyan, wano patisan. Kanya mo ti maibalin tayong irigalo, uwan dagitoy, external, pangayayo tayo, ti bagbagi tayo, pangkwa tayo, ngam di ka addam, nang runa no tartarigagayam ti kinadalos ti puso ni Apo Santa Maria, di ka addam nga umay mangipakita mo ti sakripisyo para kanyana, ay kay kadakkelan mo nga regalo daytan Nang runa no tartarigagayan tayo di puso na, nga iso ti matulad tayo, ay kay maragragsakan ani Apo Santa Maria. Dahil ati kapintasan nga regalo, ala na saya at nagtipon-tipon tayo, agrambak, agyaman, nang rona dahil tinasanton amisa,
Kung agmismisa tayo nga si pupuso ako, ad na no naragsak ni Apo Jesus ako, ad dapay nga naragsakan ni Apo Santa Maria niya. Happy Fiesta. Maminsan pa ibaga tayo, happy birthday Mama Mary. Ipaduyak-yak tayo di pamati. Mamatiak, iti maymay sa Diyos. Ama, aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Iso Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtaod ti Ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos, silaw a nagtaod iti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtaod, tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetla, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met Santa, Katolika, ken Apostolika. Kakabsat iti intay kumamang iti Diyos nga Ama tayo, babaen tinaindakla na panangibaba at tinasantuan nga ina ni Birhen Santa Maria, tapno ita nga aldaw, apanangrambak tayo, ti panagkasangay na, isagot na kada tayo, ti patinayon apanangibaba at na, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo ipaay mo kadi, tinatalina ay apanagbiag. Agpaay ken ni Apo Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno bendisyonan ti Apo Ida, itinasaya at asalunat, ken nananay a grasya. Iti kasta, makapagserbida as siraragsak, kadagiti amin na tattao, anay talek kadakwada. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti pinili ti Diyos, ngagturay ti gobyerno, tapno kas ken ni Birhen Santa Maria, si papakumbabada kuma ngagserbi, kang runaan dagiti biktima ti panakaabuso, panakairurumen, ken panakaidasig, tapno mariknada ti ayat ni Kristo, babaen kadakwada. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin ang mangrangbak ti panagkasangay na itangal daw. Tapno babaen tinainaan na tulong ken kaasi ni Apo Birhen Santa Maria. Isuna ang mabigbig unay nga itangal daw ti panagkasangay na. Aldaw adimteng tinamnama kadagiti anak na. Maipangruna da kuma ang maparaburan ket mapatgan dagiti nasayaat nga intensyon da. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin ngagsagsagaba iti sakit, physical, mental, ken spiritual. Dagiti biktima ti COVID-19, tapno babaen ti panangikakaasi ni Apo Santa Maria, makasarak da kadagiti instrumento ti Diyos, isu apakariknaan da ti panakaagas ken talged da. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo apong marokya, dagiti panggep ti kura paroko, pastoral leaders, acolyte, lector, ken amin a ministry daytoy a simbaan. Tapno agtalina ed kuma ti ayat ni Kristo, iti kasta,
makapagkikibin tayo akas pamilya, amang parang ay ti pamati ti tunggal maysa. Kang runaan ti panakipaset kadagiti amin a programa. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti kakabagyan, gagayem, ken amin na pimusayen. Tapno babaen ti tulong ni Apo Santa Maria, maragpakdan ti agnanayon na gloria. Kumararag tayo. Agulimek tayon tayo matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, hagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada, nang runa ti Valle family, ni Gloria Dolamal, ni Prudence Hisan, ti Dolor family, ti Carino family. Kastamo ti panay karkararag tayo kadagiti pimusayan ni Katrina, ni Teodoro, ni Antonio Senior, Jose Pacheco, Aurora ken Andres, ken Titus Garnase. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami. Apo ket Diyos mi et dem kadakam, tapno amin nga umawag asi papasnek ken Apo Santa Maria, iso ang nagkasangay ita nga aldaw, maragpat mi kuma, tinainaan na panulong na, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
pimpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pa kay daydayawan gan pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, ti pan nakaipas ngay ti anak mo, saan na adinadael ti kinabirhen ni inana, no di kat pinasanto na. Ipaay mo ka di, tati pan nakiranod ni Kristo iti kinatao mi, isot mangikat kadagiti kinadakes mi, ket pagbalinen na, amakaayayo ken ka daytoy daton mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi anakakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi ken nainggasatan a Birhen Maria iti daytoy panangrambak mi ti panakaipas ngay na itanok mi asiyaman ti kinamanang nga asim takadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Berhen inted mo tinangisalakan nga iso ni apo mi a Hesukristo ket gapo ken Kristo agrokbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo ket dawaten mi ti ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi mat tinakurapay at timak mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin aparswa ti langit kandaganap no daiti pakaidaydayawan Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa maray dayaw ti umay tinagan ti Apo Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Pudno unay Apo, habiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritu amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga salakan manuboti sa ngalubungan inakamin salakan manuboti sa ngalubungan itingarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano, didibagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo, laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayen as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken nainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santos isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada amangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlualbon tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam na maan mi, ken iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Nakabalin kendayaw iti agnanayo nadi. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Itinapakumbaba, itinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, apaimbag tontoy kara.
Kumararag tayo. Apo ti pannakayanak ninainggasatan a Birhen Maria, inyag na tinamnama iti sangalubungan, ket iso ti bannawag ti pannakaisalakan, ipaay mo kadi tati iglesyam, at inaraunan ti Eukaristya, mapno ti ragsak iti daytoy a piyesta, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Aramiden tayo ti ababa a programa para maidaton ti panagkasangay ni Apo Santa Maria. Dagiti adad tarwar Apo Pastor kanyo ta uray agta derdan tapno mabuya dalaeng dagitoy pabuya maidaton para kini Apo Santa Maria. Agtugaw tayo. Naimbag rabi itayo amin kakabsat, Apo Padi, Apo Asang Sangaili, Padak Apo Marokya. Tinawen-tawen iti kastoy abulan ken petsa, adatayo anak Kristyanuan agimong amamati ken agayayat ken Apo Santa Maria, agtitipon tayo amangidaton iti nasantuan a misa, kas kang runaan apang rambak tayo, iti pananglagip ti kasangay na. Agyaman tayo ngarud ken Apo Diyos, ta iti baet daytoy a pandemya, nabalinan tayo manen ti agkay-kaysa amang ipasimudaag iti debosyon ken ayat tayo, iti nailangitan nga ina. Ipasnek tayo met kuma adawaten ken ni Apo Diyos, asaan kuma nga agpatingga, iti panakipaset tayo kadagiti pasamak ita arabii, kas iti panakimisa, panagpabuya, ken panangbuya, ti pagrukudan, iti pudno a debosyon, nudiket ti agtultuloy a panangamam mo, panangayayat, ken panagserbi tayo ken Apo Diyos, babaen tinapudno a panangtulad, kadagiti birtudes ni Apo Santa Maria, nga inted ni Apo Jesus, nga ina ken kamang tayo. Itingarudnagan ni Apo Kura Paroko ken dagiti amin amang itaktakder ti pamati tayo a Kristiyano Katoliko, pasangbayan kayo amin kakabsat ket agyaman kami iti kaaddayo. Naragsak a panagkasangay mo Apo Santa Maria, ket sapay kumata iti panagnobnobena mi, adamet simmayaatan ti kinatao mi. Minsan ang buhay ay isang awit ng dala, at mayroong
8. May saan na sangsangayan nga aldaw, hanlaeng nga para iti simbaan, ngem para kadatay amin nga anak iti ayaten tay nga ina ani Birhen Santa Maria. Kakabsat, natipon-tipon tay ita, tapno intay kablaawan, iti naayat, ken manangaasi tayo nga ina, iti inna panagkasangay. Idaton tay kuma, iti amin nga obraen tay ken kuana. Manen na imbag arabai kadatay amin. Di ka di asyak ti inam, may sa kadagiti balikas ni Birhen Guadalupe ken ni Juan Diego ang nagparangan na. Kas ken kuana, intay kuma agtalek iti inatayo ang managayat nga awan labas na. Ita, intay imatangan ti pakasaritaan ni Birhen Santa Maria de Guadalupe nga idauluan dagiti miyembro ti IYM. Kalpasan na, kaduan tayon to ti choir iti panangharana iti ina,
Itinalangmiis a parabangon iti Disyembre a 9, tawen sa nga ribo limagasut talupulo ket maysa. Adda maysa nga indio a managan Juan Diego. Iti dalan na amapan makimisa, nakagteng isuna sa jay turod titipeya. Nakangeg iti agkan kanta, ket idi kumita iti ngato. Juan Diego, maatik una anak ko. Siya sino ka dito ang ka? Juan Diego, kapapapangabaan kadagitian ng anak ko. Ang kailangan na siya, paalangan ng Birhen Santa Maria, na nakapod na ang Diyos. Nangaraswa kadagitian ng adda, mga tilangat kang baga. Senyora? Juan Diego, kapapakambabaan kadagitian anak ko. Sabihin ti kapanan? Senyora, mapanak iti simbahan ijay tilati loko. Mapanak at kay dayaw kasinsuro nagitipadi asuno ti apo. Umagat, bagitisa sa inyo, kaya laglagin at iyo, ket agtuyak at umulong kadagitian at kasapuan niyo. Anak ko, tarigagala ka damabangon at templo ditoy. Isa pangipakitaak tayat ko, asit, tuwang ko ken panang salaknib ko, ket tapno na ipatungpal, mapangkakin ubis uwa sa mga ket ipakaanay ken ko na tibakkel at tarigagay ko. Senyora, itong palko ti tarigagay mo ket mapanak iti obispo akas bilin mo. Iti daytamet laing nga agsapa, nagturong ni Juan Diego sa Jay Palacio iti obispo, tatloin na ipakaam mo iti panagparang, ken iti tarigagay ni Birhen Santa Maria ken Juan. Shock ni Juan Diego, may nga indio. Anak ka di ka adam ditoy. Nagtuyak tatno kasaritak iti obispo. Anya ka di? Anya ti ibagam kenkwana? Mga asim, tapastrengen na kadi. Idanon ko ti maysa a mensahe iti obispo. Agtakder ka garod ket aguray ka. Inak bagan ti obispo. Apo, agdamay sa lalaki amang sapsapul ken ka. Siya sino ka di dayta a lalaki nga ibagbagam? May sangan yu. Juan Diego tinogan na. Ala, pastrekin yu ket paumayin yu kanyak. Madaydayaw nga obispo, siyak ni nanumo a Juan Diego. Napili ti Birhen Santa Maria, aray na ti langit ken daga. Amang ipatungpal ti tarigagay naken ka. Ti panagparang ti Birhen kanyak, dinawat na asaraken ka, ket ipagak amang bangon ka, ti templo amay paay ken Juan. Anak ko, tiray nati sa nga lubungan nagparangken ka. Ala, saan ko maawatan? Nagnaka ket panawan ti palasyo. Adalit dagiti amin nga imbagam, agraman ti rason ken gapo, ti mayam dito. Si Liliday apimanaw ni Juan Diego, agsipod taawan tinagmataan tinapanan na kin obispo Juan Zumaraga. Iti dandanin lumnek iti init iti daytamet lang aldaw, iti Disyembre a 9, nagsubli ni Juan Diego iti turod iti Peya. Ket sadyay, nagparang manen ti Birhen Santa Maria ken Juan.
Senyora, napanak iti nangibaonam kanyak, ket imbagak amin ay imbilin mo. Adu tirigat ko asimret ti palasyo. Inawat nak ket tinengdengeg nakmet ti obispo. Ngem kasla saan anamati. Ita, at pakpakaasiak, Senyora, amang ibaon ka iti sabali anatakneng, nalatak, ken mararaeg, amang idanon iti mensahem, ta siya sino nakadiaya, may saak laeng ano mo a tao, ket saan nak na may kari iti ipapaaramid mo amya. Pakawanen nak napateg arena. Yan anak ko akalaman. Aduto nabalin ko adutukan nga sika tinapilik. Itinagan ko mapangkalala iti obispo ang pangbigat ket ipakaalam ti tarigagay ko. Ngayon, ibagami kang kuala asyak anas mo ti agnanayan ang Birhen Santa Maria. Iya ti Diyos di nabaon ken ka. Senyora, tiyak kayat ti mamalda ang ken ka. Tungpalik iti tarigagay mo. Mapanak iti obispo, nalabit sa anak kadinggen, mabalin sa anak kapatyen. Inton malin nga bigat, iti apaglenek iti init, umay kunto ipakaamoken ka, ti sungbat ti obispo. Nagawid ni Juan Diego iti balay na, ket iti sumunong aldaw, Domingo, Disyembre 10, kalpasan iti panakimisa na, nagsubli ni Juan Diego iti palasyo ti obispo. Nakit-kita ni kagay tis mungsungad. At dalayan iti indio. Anya manenti kadam dito'y palasyo, kasapulam kadi manenti obispo, Wen, agpayso ka. Masapul ang makasangot manen ti obispo. Napalalo itirigat ni Juan Diego na nagpakpakaasi kadagiti gwardya, tapno pastrikenda isuna. aguray ka, tamapakamuan pa'y ti obispo ti kadam. Apo, agur-uray manen ti indio ang nakisarita ken ka iti kalman. Kada isuna ti ruar ti palasyo. Pastriken mi kadi isuna. Wen, kuyugen ket itulog mo kanya. Apo obispo, hurugim abangunan ti templo akinitaw ti agnanayon ang Birhen Santa Maria, ina ti Dios anang ibaon kanya. Adu dagiti sinal sa ludsod iti obispo kin Juan Diego, ket kasla mamatin iti daytoy. Ngem imbaga na kini Juan Diego, Nangigak dagitan anak ko. Ngem ti kasapulak ket maysa apakilasinan. Amang ipaneknek asikaket imbaon ti pudno a Birhen Santa Maria nga ina ti Dios. Agtong palak, Apo obispo. Iti pa nagsubli, namnamaem, ipagilasinan adinawat mo, ket itugot kunto. iti panagawid ni Juan Diego, nang ibaon ti duwa nga adipen, amang surot kin mang paliiw ken kuana. Ngem na awanda, ket saan daan na surutan iti tinurong ni Juan Diego. Iti lumlumnek iti init, ti day tamet lang nga aldaw. Nakasubli ni Juan Diego iti turod ti tipeyak. Tapno idanon na ti bilin ti obispo kini Birhen Santa Maria, ket nadanon na ngorurayan isuna iti Birhen. Senyora, iti panagsublik iti obispo, saan lataan na mati kanyak. Ket nagdawat pa'y ngarod ti maysa apagilasinan amang paneknek asika ti Birhen Santa Maria, tinangibaon kanyak. Amon ni Birhen Santa Maria, noon niya daytoy atanda asapsapulen iti obispo. Alawan, nangalo adungdungwek. Agsubli ka to dito hintong bigat. Kamaalam ti Samuel ababawaten ti obispo. Ket iti daytoy, malating tuhen ka. Lagan, nangalo adungdungwek. Warayan ka to dito nga bigat.
Nagawid nga rod ni Juan Diego iti balayda, ket nasangpetan na iti ulitig na, ni Juan Bernardino a masakit. Amu ni Juan Bernardino ang naladawen iti amin para kenkwana. Juan Diego, umasidig ka, ket denggem tibilin ko. Juan Diego, intan parabam, matan ka iyay tila-tila ko, ket mahayab ka, tipati, amang pesar, himang pulot kanya, ket agmok asaanin amay baganti sa lunat ko. Wen, ulitig ko. Iti sumarunong nga aldaw, Lunes, Disyembre 11, saan ang nagsubli ni Juan Diego sa jay turot ti Tipeya, agsipot at tinaripato na ti ulitig na ang masakit. Iti agsapa iti Martes, Disyembre 12, nagturong ni Juan Diego sa jay tila ti Loco, ket nagligaw isuna ti tapaw ti turot ti Tipeya. Agli kayat, naputang makita na ti Birhen Santa Maria, ket matakpaka. Inak muna mga yagputabi, kay pasan na, nagsubliak ko ang mga lati senyal na masapul ti obispo. Ano ti pakarangguan, naku akong naman, sa diyo ti papanam? Senyora, among ang masakit mo ulitag ko. Agdagtarasak amapan mga yabtipadi ang mga umpesar, ken mang pulot ken kuana. Agsubli ak tumet lang dito'y adagos, tapno may danon ko ti mensahen. Senyora, pakawanin nak, an-anusan nak kadibasit, saan ka ang al-alulawin, pinton bugat, agdardarasak to nga umay. Bagyan kang amwan, anak ko ako naman, di ka kabutang, bata asakit, di ka di abdaak dito'y, siyak na iyan, di ka di abdaak isawan ti panagawan ko, di ka di siyak ti sawan at mo, na ti sabay pa at arigagayam, di ka nabanagan, iti dito nga ka nato, na ibagay tawatig mo. Senyora, pakawanin nak, ken agyaman nakin ka, ket ita, mapanak adaras ayan ti obispo, mangiparang ti senyal aday dawaten na. Para iti senyal, anak ko ako naman, mahal ka ipitapaw paturod ang kakitaan kanya. Masaraka ito sa diyan, naghihinabula-bula ang sabsabong, pero sa ito iba, urayan at agsubli ka na parang kadakwada kanya. Urayan ti panagsublik, senyora. Idi metlaeng akanito akasasao ni Juan Diego ti Birhen, nagparang metlaeng isuna kin Juan Bernardino, ket pinaimbag na daytoy. Iti dayta metlaeng agundaway, impakaamuna nga isuna ti Birhen ti Guadalupe. Saan nga nalakay ti panagdalyasat ni Juan Diego, iti papan na iti tapaw ti turod ti Tipeya. Ngem uray pay no kasta, saan nga napaay ket intuloy nakikiitin na panagdalyasa. Sadyay, nakakita iti Sabsabong? Rosas ti Castilla? Agpaiso, Rosas ti Castilla. Ngayon saan ko mga agsabong dagitoy a rosas, agsipod ta saan ang kabanwagan dati agbyag. Makaayayo, dagtuyen ti senyal ti obispo. kasta unay ti siddaw ni Juan Diego, idi nakakita iti rosas ti Castilla sa jay turod, na pagtugtubuan laeng ti cactus, ruot ken siit. Kalpasan nga nagpuros ni Juan Diego, inurnos na iti tilmana sana inggalot dayto iti tenged mo. At no saan na marigreg dagiti rosas, ket nagsubi sa jay ayan ti Birhen.
Dagito nga doon na arasas ti panatnat ken senyal na idaran nga iti obispo. Bagatutan ko nga itinagan ko, abigdigin na kadakwada ti tarigagay ko ang masapol na tungpal na. Ang sa bala ang paukradan di takaway mo, madilaeng itinatang ti obispo. Sumasama ka raman ng tindi. Ang nakatamanin, iti kasapulan na. Wen, adda pa'y binitbit na. Anya nga pati binungon na ititilmana. Indio, ukradan day takagay mo, ket kitayin mo linaon mo. Saan ka mabalin? Ti obispo laeng iti may kari nga makakita. Rosas, upinturan asabong ti Rosas. Iti laeng nakita dagiti gwardiya, ket napinturan asabsabo. Inaguray da ni Juan Diego, kabinagaan da manen iti obispo. Apo, adda nga iti inyo, Juan Diego. Adda binitbit na nabalkot ititilman. Pastraken yu ket urayek isuna. Simrek ni Juan Diego, ket nagparintumeng iti imatang ti obispo. Apo, dagtoyan ti senyal akid daw mo. Rosas ti Castilla, imatanang ibang obispo. Senyora, palawanan mo iti sa ako kapalang natin itilin mo. Iti sangwanan iti obispo, at may malbik iti kagang ni Juan Diego, aladawan iti Birhen di Guadalupe. Awan uray siya sino at tao iti lubo, iti makaikita iti kasta aladawan. Udiket may sa ang isang sangayan na ima manipod langit, iti makapinta iti kasta. Ket iti unay kidua alawas, may patakder iti kapilya kas pagayatan ti Birhen Santa Maria. Kalpasan ti panakabangon, ken panakakansagar ti simbaan, tinasantuan alagawan, ket nayalis sa J. Templo, at nang makita ng mapagdaydayawan ng ititang tao. Manipod iti aging garanta, di Birhen di Guadalupe, ket may sa amang ipanagip katatayo iti panagayat, ket panangaasi iti araw. Isunod ko ma iti intay parika, kinipakita iti kada tayo at tao. Kanito, kaduan tayo iti choir, ngagkanta, para iti panangharana tayo iti ayayaten tayo unay nga ina.
Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Itakantaan tayo ti birthday song para kini Apo Santa Maria. May daton dagiti sabong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Tatangagon daway, mabalinan. Masindyan ti kandela. Para kini Apo Santa Maria. Sino mang puyot? Ay, siya kon la. Okay. Happy birthday, Mama Mary. Okay. O mo mangibidbid yun sa guyo de kon. Ngar kayo. Video mala. Okay, ada kano para kini Apo Santa Maria. Okay, maminsan pa, happy birthday Mama Mary. Kas na pagtutulagan tayo Apo, daytoy money cake tayo, agbalin nga pondo para kadagitay seminarista tayo, palakpakan tayo amin Apo. Thank you very. Agtugaw tayo apagbiit, denggan tayo ni Manang Linda Santo Timaudi apa mendisyon. Magarabi tayo amin kakabsat, madaydayaw ti Apo, madaydayaw ni Apo Santa Maria, tatangarabing nga iso di pa ng rambak tayo, iti pa nagkasangay na. Gritantay ni Apo Santa Maria ti happy birthday. Datayo amin, happy birthday Apo Santa Maria. Kan ikantay ti 5 bagsak, 5 clap. Itinagan ti Paris Pastoral Council
Iibkas ko apo ti panagyaman ko kada kay amin nga pumarokya. Amin nga organizations, amin nga commissions. Kastamet kini apo padi tayo nga nalibtak nga iso tinembag nga pastor nga mangipas-pastor kada tayo. Kastamet dagiti IYM apo nagpindas ti pabuyada. Dagiti altar servers tayo apo. Ikantay mamat iti nabarang asipsipat. Agyaman na kapo ti amin nga gimong dito'y parokya. Ti pa nagtitinulong tayo amin kat nabalay gida ito'y nga ganwat nga inaramid tayo. Kat sapay kuma iti masangwanan pa yung alal daw, adda kay tulat ta kuma, nga ka binulig mi, mangtatarabay kada kami, dito yung parokya tayo. Katangko kabayagan na po ta, nabannog tayo nga tankan, mabisin tayo. Thank you, and thank you to each and everyone. Tumakdar tayo para iti bendisyon. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Adda basit salo-salo ijay likod Apo, anusan tayo ti adda giinnanos tayo na imbagarabi itay amin.